Kardom, pini News Fast abirta kethanji abang neli Sami Gitanjali Hansepi, aphrangsi birta thepi arju-ik tha. Songthom atum Farm Bill 2020 aputhak kachesongpon. Ningkan 58 arta abangphu aphan nampi ingnar apran armut tekangdet. Diphu rongsopi arlo lapen pu KPH Taralangso atovar along ningkan isi ave ako solar light ongdung ke ame ave. Rongagora GL Church atum pen aningkanvang asonsi Christmas Carol kedam kapajutpon. First Kapta Knockout Football Tournament nini apharman kapathupon. Karbi Anglong Kisan Shramik Sabha, KAKIS, All India Central Council of Trade Union lapen Karbi Anglong Nirman Shramik atum chelangpet pen pini Ru Semson Sing Ingti Memorial Park athengno along Kisan Solidarity Protest Dharna kangnipon. Alanglitum Three Farm Bill 2020 aputhak che-en nangji lapen lake BJP atum abidi langnuk keklemponsi choteki arat aphan isi arni ki-ik kevan pilo. Athe bangso bill keklem bor-idet pulote choteki arat atum akesung thepikji pu heihui kejong padopon. Narendra মোদীয়ে পুনৰ কৃষকসকলক ষষ্ঠবাৰ বিফল আলোচনাৰ পিছতো আজি পুনৰ দেশত 44টা কৃষক সংগঠনক আহ্বান জনাই আজি পুনৰ আলোচনা আহ্বান জনাইছে। গতিকে এই আলোচনা সফল বিফলৰ কথাটো দূৰৰ কথা, ছবাৰ আলোচনাৰ পিছতো এই কৃষি আইন, তিনিটা কৃষি আইন কোনো ধৰণৰ প্ৰত্যাহাৰৰ প্ৰতিশ্ৰুতি নিদিলে। গতিকে আজিৰ আলোচনা যদি বিফল হয়, তেতিয়াহ'লে গোটেই দেশখনত কৃষকসকলৰ কৃষক বিদ্ৰোহলৈ ৰূপান্তৰ হ'ব গৈ আছে। গতিকে এই যে নৰেন্দ্ৰ মোদী চৰকাৰ আজি কৃষকসকলক, গোটেই দেশৰ কৃষকসকলক কৰ্পৰেট গোষ্ঠীক বিক্ৰী কৰাৰ, হস্তান্তৰ কৰাৰ এই যি ষড়যন্ত্ৰ, আজি দেশৰ বিভিন্ন প্ৰান্তৰ কৃষকে আজি অমান্তি হৈছে। সেয়েহে একমাত্ৰ বিকল্পটো হৈছে এই তিনিওটা কৃষক আইন প্ৰত্যাহাৰ কৰিব লাগে আৰু অন্যথা গোটেই দেশজুৰি কৃষক বিদ্ৰোহলৈ কৃষকসকলে আজি উঠি পৰি লাগিছে। ঠিক এনেকুৱা মুহূৰ্তত আজি কাৰ্বি আংলঙতো, গতিকে আজি যদি আলোচনা বিফল হয়, তেতিয়াহ'লে অকল কৃষক আন্দোলনেই হৈ নাথাকিব, গোটেই দেশখনত এই আন্দোলনটো আৰু অতি ভয়াৱহ পৰিস্থিতিলৈ ৰূপান্তৰ হ'ব। আজি CPIML, Hills Party Committee, SSDC, KSA, KNCAকে আদি কৰি আইছা, RYA আৰু SYJ, SYCকে আদি কৰি ইয়াত বিভিন্ন ছাত্ৰ, যুৱক আৰু মহিলা সংগঠন আৰু আমাৰ ভাতৃপ্ৰতিম সংগঠনে আৰু তীব্ৰতৰ সংগ্ৰাম চলাই নিয়াৰ ক্ষেত্ৰত আজি আমি অংগীকাৰ লৈছোঁ। Diphu pen birta pangrumdun abang Pankaj Deka, News Fast Karbi Anglong. Kheroni Southern Range kaparlo Kheroni Bagisa Dubi pu arong along patuve edon ahem 58 arta asarbura Ham Bahadur Chetri abangphu aphan patuve porphai 2:45 apor malom hong kedam ahut ahem atikup along amat menmen nampi ingnar nepdun chek amat adim along amatsi apran armut detlo pusi ahem asor pherangke angno karjudam ahut nangchethandun. মানে মোৰ ৰং ছাৰ হয়, মানে চালা আৰু ডাঙৰজন। মানে ময়ো গম পোৱা নাছিলোঁ, মানে ইয়াত হল্লা চিল্লা হওঁতে, মানে সি মানে মাতিবলৈ গৈছে মোৰ সৰু ৰং ছাৰটো। মানে দাদা ঢুকাল, ঢুকাল। কেনেকে ঢুকাল? মানে হাতীয়ে মাৰি পেলালে, অ? বুলি পেলাই আহোঁতে সঁচা, সঁচা। কিন্তু কেইটা বজাৰ ঘটনা আছিলে? এই 3:10 মান হ'ব। হয়, 2:45 মান। অ, 2:45 বোলে। এইখিনি এলেকাটো পুৰা হাতীৰ প্ৰভাৱিত এলেকা ন? অ, পুৰা একদম উৎপাত আৰু টুলুং আৰু খেতি বাতি খাই একদম অৱস্থা নাইকিয়া। ইয়াৰ খেৰণিৰ পৰা কিমান দূৰ? খেৰণিৰ পৰা ইয়াৰ 4.5 কিলোমিটাৰ হয়। গাঁওখনৰ নাম কি আছিলে? বাগিচা ডুবি। বাগিচা ডুবি। তাই মানে বাথৰুম যাওঁতে মানে বাহিৰত ওলাইছিলে। ওলোৱাৰ পিছতে মানে ফটাকৈ ইফালৰ পৰা মিঠাই খাই আছিলে হাতীটো। দাদা দেখি কিনে হাতী আহি গ'ল। আৰু এইখিনি মানে ফটককৈ ধৰি কিনি পেলাই দিছে। মাৰিছে, অ। তাৰপিছত? তাৰপিছতে মানে পিছত আমি যেতিয়া দাদাক চিঞৰিছে, তেতিয়া গম পাইছোঁ আমি। হয়। তাৰপিছত আপোনালোকে ওলাই আহিছে? অ, ওলাই আহিছোঁ ভিতৰৰ পৰা। Kheroni pen Rensing Teron, News Fast, Karbi Anglong. Pini Rongagora Jail Church pen patirpi ponsi aningkanvang ason Christmas Carol paman pon. Patumi niphai 28 pen pangcheng ponsi pini an pajut pon. Labangso carol paman pon along Rongagora Jail Church a-pastor Amor Rongphar ahin pensi jalin pon. Pini angdung kiti kekan pon ahem lake Bijen Rongphar ahem, Suresh Lekthe ahem, Lawrence Lekthe ahem lapen Pastor Amor Rongphar ahem kan ponsi Christmas Carol peman angdung kiti pajut pon. Saphapani pen Sarbinong Timung, News Fast Karbi Anglong. MoS ajakong pen kedeng Diphu rongsopi menmen rat pamanghu hak arje pachelar pondet lake CEM Tuliram Ronghang kabor-i ajoinelo. Sonsi pu KPH Taralangso kedam atovar jasemet solar light ningkan isi plengple ako ke-ongdung asolar ke ajo apor ame ave si ajehak abangke dochot. Seta kelang abangke abolon dopiklo. Seta ame atur avedet ajok ajo apor the-angdang adim ingting siring pensi apor padamlo. Lasi kevangji KYF talon ponpe aphrang bangso ame kekarke mate kaheno asolar kedo-an puthot selam pen ame pakar pon-et asonte mesenji pusi cheroktok arat atum pen ningje phraisi do. Athe ningkan pho throk kedam nangji asolar pusi ningje pon. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. West Karbi Anglong arlo Rongkhang constituency along pini second angdeng BJP District Committee amei kangni pon. Bangso amei along West Karbi Anglong BJP District Committee ameiphu Rodip Ronghang pen mei chari ponsi MP Horen Sing Bey aluhi sarpo aman pen chetongdun pen anparta 1 nong Duar Amla constituency MAC Prabhat Chandra Taro, MAC Rina Terangpi, MAC Pawan Kumar Rai, Board Chairman, VDC Chairman atum pen kedanglok penang an BJP klembangphu klembangphi atum chetongdunsi ephrang kevangbom along BJP asong pen kosonsi rat aphan kapachingthur ponji ma lapen BJP asong keklem kedam pon pameji aphan chethan chimum pon lapen BJP asong ke keklem kedam pon pamethekji aphan kedo-an mate kenangsot asel aputhak chethan pon lapen MP Bey asangho pen kaningje pon ateng ke. Lasi kevangji arni BJP asong ansose kapangtang ponji aphan bidi sore chepachoi ponsi ingsamjin pen mei pachun pon. শীতকালীন অধিৱেশন, সেই অধিৱেশনত তেওঁ যিটো ৰাইজৰ প্ৰতিনিধি হৈ পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ বিষয়ে তেওঁ অভাৱ অভিযোগবোৰ তাত উত্থাপন কৰিব লাগে। তেওঁ নিজৰ ডিউটি বা কৰ্তব্য পালন কৰিছে। গতিকে তেখেত থাকিলে খুব ভাল আছিলে, কিন্তু ছেছনত থকাওতো আমাৰ এইটো যোগ্য, মানে কি বুলি তুল্য, আমাৰ এই সভাত থকাৰ তুল্য আৰু। গতিকে তাত কোনো আমাৰ দলৰ ভিতৰত কিবা বেমেজালি আছে বুলি আপোনালোকে ভাবিব নালাগে। আমি সঠিকভাৱে কাম কৰি আছোঁ, আমি একত্ৰিত হৈ। আৰু নিৰ্বাচন আহি পালেই, এই নিৰ্বাচনতো জয়ী হ'ব, এইটো 101%। কিন্তু আমি 126ৰ ভিতৰত নম্বৰ 1ত যাতে আহে, সেইটো ফূৰ্তিৰে আমি লক্ষ্য ৰাখি কাম কৰি আছোঁ। বিধানসভা সমষ্টিত আপোনাৰ কিমান দাবীদাৰ, কেইজনমান হ'ব পাৰে বাৰু? মইতো মোৰ ভাষণতো ক'লোঁ, দলত থাকি যদি কোনোবাই যদি মন গৈছে টিকেট বিচাৰিব, বিচাৰক, এইটো অধিকাৰ, নৈতিক অধিকাৰ আছে, সকলোৰে আছে এইটো দলৰ টিকেট বিচৰা। কিন্তু বিচৰাৰ পিছত যদি নাপায়, কিন্তু হতাশ হ'ব নালাগে বুলি মই কৈছোঁ, আৰু হতাশ নহয়। যিহেতু আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি ডিফাৰেণ্ট কথা আছে, সকলো আদৰ্শৰ ওপৰত ভৰ কৰিহে আমি কাম কৰিছোঁ বা দল চলাইছোঁ। গতিকে আমাৰ মাজত এনেধৰণৰ খোজা মানুহ দুজন, তিনিজন, পাঁচজন, 10জনে থাকক, আৰু থকাটো ভাল। আজি যিটো পাৰ্টি মানে ৰাইজে আঁকোৱালি লোৱা নাই, সেই পাৰ্টিটো যেন চৰকাৰ মানে আজি টিকেটটো দেখোন ভাল সোনকালে পাই যাব। কিন্তু যিটো দল ষ্ট্ৰং হৈ আছে, তাত টিকেট খোজাও তাৰ মানে থাকিব, কম্পিটিশ্যন থাকিব। Vothatlangso pen Rajen Ronghang, Dongkamukam pen Komol Kathar, News Fast Karbi Anglong. Non malomso aphan birta ington sirang. Klangdappo, klangdappo, non kevangji Arkoi niphai 1 arni Infocus Production Diphu pen kabondapon lun arjan Kaike Kajadi pu lun arjan langlongdappo, rat angno klangdappo. Bangso lun arjan kelanglongji Mirlongki Rongphar official YouTube channel lapen Infocus Production Diphu channel longponji. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Diphu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors are as of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as infertility clinic, ultrasound, hematology, microbiology, biochemistry, ECG, clinical pathology, pharmacy and much more. Master health checkup of general health blood, RE, ABO, RH, diabetes checkup, thyroid profile, lipid profile, kidney function test, liver function test, RE urine test also done here. Book your free home collection at 9707367150. Thank you. Birta kangton pen nangchirui thulo. Hanjanglangso pathu aklam along First KAPTA Knockout Football Tournament 2020 kapathu pon. Karlitang Samuel Ingti lapen Karlitang Satya Dev Sharma chikimo amen pensi First KAPTA Football Tournament pathu along nini apharman pini adap porphai 9 apor malom pen Samelangso Block KAPTA ateran atum Socheng Block KAPTA ateran atum aphan 1-0 goal thapsi parem pon. Sonsi porphai 11 apor malom pen puthot second kapathu pon Lumbajong Block KAPTA ateran atum Chinthong Block KAPTA ateran atum aphan 4-3 goal pen parem ponthu. Arni kangsam porphai 1 ra achitim apor pen third pathu pon lake Langsomepi Block KAPTA ateran atum Rongmongve Block KAPTA ateran atum aphan 6-0 goal pen parem pon. Arni kangsam porphai 2 ra achitim apor malom pen puthot four kapathu Bokajan Block KAPTA ateran atum Samelangso Block KAPTA ateran atum aphan 2-0 goal pen parem ponsi semi final angdeng an chepalongdun. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe, News Fast Karbi Anglong. Pini abirta la-ansi pajut-iklo, dome thakme, kardom.